Islamic Microfinance, bankoo la microfinance foloo, miŋ niŋ Isilaamoo taata ɲoo la. Wolu le be sembentiyaa ke kaŋ musu kafoolu la, marsee to waafirilaalu, naakoo dookuulaalu, bee yammaliyandilaalu, jula kutoolu aniŋ minnu meeta a kaŋ, masoŋolu, baanabaanoolu aniŋ ɲee waafilaalu. Ka kodoo kii aniŋ ka a muta bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye bantala, n ka wo fanaŋ ke le. I ye a kii saayiŋ, a ye futa saayiŋ. Ka julayaa ke aniŋ banku doolu la kodoo la, n ka wo fanaŋ ke le. Katabaka ye i futa n na dulaa to bii, i ye savings account yele, salary account, business account, education account, aniŋ a ɲoŋ jamaalu. Ntolu la dookuwo bee a ka taama niŋ sariya le la. Futa n na bundaa baa to, a be ali Tipa Garage, Bakoteh. Wala ali si moolu kumandi, 377-2151, 503-9718, wala 306-6825. Yonna Islamic Microfinance, expanding financial inclusion through Islamic microfinance. N baadiŋ, fo i be jaakaliriŋ ne baŋ? Kuuraŋo ye i batandi sanji jamaa be siiriŋ. Saayiŋ dahaa baa le naata Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Jibril Kante, Kante Mubarak, a ka jaaraloo ke niŋ siloo la miŋ ye a loŋ ko le mu n na moofiyaa la siloo la fannaa. Booroolu bee mu n na moofiyaa siloo le fanaŋ ti. Anduŋ a maŋ doo dammaŋ faŋ la de, a ye boori kutoo meŋ soto meŋ ye a loŋ ko i ka a fo le fanaŋ ko 24 hours. Ɲiŋ 24 hours, fo i ye i domorindi le baŋ, i ye i mindi le baŋ, i ye i korite loŋ baŋ? 24 hours ye a landi ɲaameŋ, a be laariŋ wo le fanaŋ ɲaama. Kante Mubarak, jee loŋ taadulaa ti, tooɲaa niŋ tiliŋo be looriŋ wo le kaŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I niŋ i ye ɲoo moyi, wo loŋ 714446, 714446. Hani kabii i ye kumandiroo ɲiŋ fanaŋ ke 9840505, koteke doroŋ 6205844, 6205844. Kante Mubarak, jee loŋ taadulaa ti, jaata kendeyaa la fannaa ɲiŋ na, a la dookuwo, a ka a bee ke niŋ moofiyaa siloo le faŋo la, anduŋ tooɲaa be a koto, baawo diina moo le fanaŋ mu a ti. M baadiŋolu, Kamara Smart Trading, Kamara Smart Trading mu compagnie kutoo le ti miŋ be looriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ bundaa mu bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i ye workshopoo soto ali ye, wo le mu i ye dookuu bundaa soto ali ye miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ 4526815588, walla i ye email kamara.831@gmail.com, kamara.831@gmail.com. Hani bii, niŋ a ye a tara i suulata seleŋ selendaŋolu la puru i la bunjaŋo ye, ali futa ɲiŋ dinkiraa to de. I ye ɲiŋ jooraŋolu ke dedaa, miŋ ye a loŋ ko a garantita anduŋ a ka mee baake. Woto n ko, Kamara Smart Trading, itolu le be hewuriŋ niŋ a naata weeri bundaa dedaa la, palanteeroolu, aniŋ fanaŋ hani ali la bunjaŋolu la seleŋ selendaŋolu. Ala baraka. M baadiŋolu, niŋ i lafita kibaaroo kendemaa niŋ a sahiyaariŋo la, ali si bula Yusufa Daabo niŋ a la balaa moolu noo kaŋ. GHK Radio. Aleykum, baadiŋ lamoyilaalu, dindiŋ keebaa, musu kafuriŋ kee, ŋa ali kontoŋ DHK FM 99.5. Ali niŋ ali baadiŋ Mala Yusufa Daabo aniŋ Fatumata Sima miŋ be siiriŋ studio kono jaŋ bii. M baadiŋolu, n na bii kunto kibaaroolu, ali be minnu soto la, wo lemu ɲiŋ ti duŋ fankoo ti. VDC miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Tujaŋ saatee kono, wolu le duŋ fanaŋ ye naafulu jamaa ɲini ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko jiyo ye i batandi baake, ate wo saatee ɲiŋ duŋ faŋ kono. Bii kibaaroolu to, n niŋ i la chairmanoo duŋ faŋo be kacaa soto la. Bii kibaaroolu to duŋ fanaŋ, Gambia jaŋ moo jamaalu ye i la niikuyaa duŋ faŋo yitandi tuma la meŋ na i ka messageolu je i la mobileolu kono, anduŋ i ka bondi ɲiŋ GSM compagnie le duŋ faŋo bulu. Wo ye a tinna duŋ fanaŋ DHK Radio bii n niŋ Pura be kacaa soto la ka i ɲininkaa wo karoo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bii kibaaroolu to duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, His Excellency President Adama Barrow, a maabeeta beŋ kummaa to miŋ keta Tunisia, daamiŋ ye a loŋ ko a ye kuu jamaalu, a ye wolu le duŋ faŋo yitandi jee. I ye a yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ko minister miŋ marata nuŋ depansoo niŋ koparoo la kuwolu jiibee la, i ko a ye State House, wo lemu bankoo la koridaa baa ti, i ko a ye wolu duŋ faŋo jalayi ko itolu le balanta puru ka a je ko vehicle policy duŋ faŋo se taama noo ɲaamiŋ. Gambia mansakundaa duŋ fanaŋ ye a yitandi ko moo 34 minnu ye a loŋ ko i ye wolu le muta United Arab Emirates. I ye ɲiŋ yitandi duŋ fanaŋ ko de Angleterre bankoo, wolu le fanaŋ ko i be loo la Gambia duŋ fanaŋ fee tuma la miŋ na i be loo kaŋ Myanmar moolu fanaŋ fee. GTU ye a yitandi ko wolu le duŋ fanaŋ ye safeeri ke ka a futandi na ministry bundaa to minnu be marariŋ depansoo niŋ koparoo la kuwolu jiibee la, puru ka a je ko i se paasoo daa kafu noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Gaj Global, wolu le duŋ fanaŋ ye, i ko i ye police stationoo, i ye wolu loo Sanyang saatee kono. Daamiŋ ye a loŋ ko moo jamaalu, wolu le bota fannaa jamaalu to minnu maabeeta ate wo police daa yeloo to ɲiŋ sibiti tambilaa. Daamiŋ ye a loŋ ko minista miŋ be marariŋ senoo la kuwolu jiibee la, a ye kumandiri ke fondinkeelu la, puru i kana demokarasi ɲiŋ muta, ka a taa ka a ke ɲaa doo ɲaama miŋ niŋ siloolu duŋ fanaŋ foota ɲoo ko, ali be wo duŋ fanaŋ soto la. M baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari jamaalu, m be ɲinnu le samba la naaliŋ na bii kibaaroolu duŋ faŋ kono. Ali be n sola domondiŋ, niŋ n murunta naŋ m bi naa suboo niŋ kuloo bondi la ali ye ɲoo to. M baadiŋolu, niŋ i lafita kibaaroo kendemaa niŋ a sahiyaariŋo la, ali se bula Yusufa Dabo niŋ a la balaa moolu noo kaŋ. Kibaaroolu faŋo jaatoo kono, ka ali kalamuta niŋ muŋ ne kibaaroo ɲiŋ bambu ka a faasaa, wo le mu Smart GSM ti. Niŋ miŋ lafita mobayiloo kendemaa daadiŋ maa daa sondaariŋo, i se bori i ye futa i la. Niŋ a tara i be suulariŋ duŋ fanaŋ kodoo le keeroo kabiriŋ Gambia jaŋ fo Gambia banta la. Yuna Forex Bureau de Change i ye wo soto a le. Niŋ a tara duŋ fanaŋ i be suulariŋ SIM kaatoo aniŋ megabyte kendoo, Gamcel duŋ fanaŋ i ye wo soto a le. Niŋ a tara i be suulariŋ karaŋo dinkiraa kendoolu la puru i la dindiŋolu duŋ fanaŋ ye, Yuna Shooting Institute duŋ fanaŋ i ye wo soto a le. Niŋ i be suulariŋ duŋ fanaŋ dinkiraa la miŋ ye a loŋ ko a ye jutoo bayi, Zahir Real Estate duŋ fanaŋ i ye wo soto a le. M baadiŋolu, Gambia World News ka kibaaroo ɲiŋ taa le ka a janjandi duniyaa kono, aniŋ Generation TV niŋ WhatsApp group jamaalu, minnu be Gambia aniŋ Gambia duŋ faŋo ye banta la. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le m bi naa duŋ na kibaaroolu faŋo jaatoo kono, ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ doroŋ, Tujereng saatee kono, i ye a yitandi ko jiyo le, wo jiibaa miŋ ye a loŋ ko a keta, a tinna moo jamaalu duŋ fanaŋ ye tooroo soto. VDC miŋ ye a loŋ ko wo le mu saatee yiriwandiraŋ kafoo ti miŋ be looriŋ jee, wolu fanaŋ naata kodoo ɲini puru ka a je ko i se moolu maakoyi minnu be ate wo Tujereng saatee ɲiŋ duŋ faŋ kono jee. A la ɲaatonkayaa koto miŋ mu Chorna Njai ti, a fanaŋ niŋ a la moolu i ko i naata ɲiŋ alifaalu kumandi puru ka a je ko i se i maakoyi noo jee ɲaamiŋ. Saayiŋ teŋ ŋa a soto layinoo to puru ka a je ko ka a ɲininkaa kuwolu ɲiŋ duŋ faŋo taata ɲaadi le. Wo kamma la saayiŋ teŋ niŋ Chorna Njai m be a ɲininkaa la, a se a yitandi moolu la i ye jumaa niŋ jumaa le so. I niŋ baara baake, Mister Njai. I niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara, Mister Dabo. Ok. So, ŋa a kalamuta ko ɲiŋ jiyo miŋ keta nuŋ, a ye tiɲaari jawo, a ye wo le saabu moolu la, minnu ye a loŋ ko i be Tujereng. Atolu duŋ fanaŋ naata wuli puru ka naafuloo ɲini ka a je ko ali se i maakoyi noo ɲaamiŋ. I se a fo noo moolu ye, ɲiŋ beŋo taata ɲaadi le? A beŋo taa kuuta baake, Mister Dabo. Nte naata ka ɲiŋ palaasoo taa as VDC chair 5 months ago. Wo kono n naata ɲiŋ disaster soto ɲiŋ saatee kono jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a tiɲaaroo warata jaŋ baake, miŋ ye a loŋ ko koridaa 38 ye problemoo soto, minnu i la buŋolu boyita, i la kamoolu boyita, aniŋ i la koloŋolu boyita. So, bari kabiriŋ luŋ miŋ na problemoo ɲiŋ keta waaluŋ faŋo, nte niŋ alikaali bee dunta ɲiŋ jiyo kono le, ka taa ka yaayoo ke ka a jiibee minnu ye a loŋ ko i la buŋolu boyita. Buŋolu fanaŋ faata jiyo la because a semboo warata naŋ daamiŋ i ka a fo jee Farakunku, i ye a loŋ Tujereng Farakunku, i ye a loŋ Mandinka kaŋo Farakunku, i se a loŋ wo to. Settlementoo keta dulaa le to miŋ ye a loŋ ko jee mu faroo le, jee mu jii dulaa le. Yoo, kabiriŋ wo keta n naata kafoo bee kumandi, n naata ka sumandiroo ke, ka jiibeeroo ke, who are the most vulnerable. So n naata a je ko minnu ye a loŋ ko i la buŋolu boyita, i naata taa kafu i baadiŋo doolu kaŋ, i ye a loŋ wo be ke la additional expenditure le ti wolu kaŋ. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i la buŋolu boyita, i bi taa jee fo n se sponsor niŋ kuu koteŋolu niŋ dii i la. Saayiŋ n naata d'accord ko saayiŋ, n se kodoo doo bondi, kodondiŋo miŋ be n bulu jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n se a bondi koridaa wo koridaa, janniŋ mansakundaa la deemariloo bi naa la, n se i maakoyi baluwo la kuwo la. N naata maani booto 64 saŋ aniŋ naani, aniŋ duuliinoo 10 litre measure miŋ ye a loŋ ko, 10 litre miŋ ye a loŋ ko a taata fo bidoŋ 64. Minnu ye a loŋ ko itelu la tiɲaaroo warata, Koridaa wo koridaa ŋa a maani booto fula dii i la, aniŋ 10 litre of oil, aniŋ wo kodoo, a maŋ bo daa wo daa to, n na saatee kono jaŋ, n na VDC la maroo kono, miŋ be m bulu jaŋ, a maŋ bo diaspora, a maŋ bo mansakundaa, n faŋolu bulu jaŋ. N naata wuli 100, wuli 40 bondi jee, n ko saayiŋ n se wo dii moolu la pour que i faŋo bunafaa la. Bari ŋa ɲiŋ ne yitandi i la ko m maŋ i maakoyi de, ŋa i bee la kodoo loŋ. Baawo saateelu la kodoo mu, ntelu mu itelu la dookuulaa dammaa doroŋ ne ti. Ka a je ko, i la mara feŋo miŋ be m bulu, n si a spend judiciously, wala n si a ke a dépense sila la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la sila koyoo. So, wo kono n naata koroma moo baalu soto minnu naata n fee jaŋ, n na kansuloo naata le Boto, Sanyang Ward, n na alikaaloolu Tanje, Bato Konku, VDC chairloolu ɲiŋ bi jee, ŋa i bee invite, i fanaŋ naata pour ka maabeŋ n fee, a je ko miŋ be keeriŋ de, n niŋ i bee le denta a la. So wo kamma la, i fanaŋ naata ka n sympathize, ka bula, ka futa n ma, ŋa a je ko n ɲanta talaaroo ke la ɲaamiŋ, ŋa a ke a ɲaama. Minnu ye a loŋ ko i la koloŋolu fanaŋ boyita, aniŋ i la kamoolu boyita, ŋa jiibeeroo ke fanaŋ na kuwo la, saayiŋ m be a hayma kaŋ ne, kama wo kama a ɲanta sinna jelu le la, a ɲanta dadaa la jelu le la, minnu la buŋolu fanaŋ ka suleŋ, wo fanaŋ kaŋ ne tumandoo a te jamfa la, kodoo doo fanaŋ bondi la ka wolu fanaŋ assist, janniŋ mansakundaa la deemarloo bi jee, i ko charity begins at home. Ok. Bari ɲiŋ fanaŋ bee, aha. Ɲiŋ fanaŋ bee, niŋ a bee saabuwo le mu, nte le ŋa committee taa minnu bulu, kodoo doo dii n na le, miŋ ye a loŋ ko a taata miliyoŋ aniŋ feŋ, anduŋ wo bee sotota miŋ ne kono, ŋa company soto nuŋ jaŋ minnu ka n na bankoolu bii nuŋ jee, ka a fo a ye Jingon, i la maakoyiroo kaŋ, ŋa miŋ soto i bulu, n ka yiriwaa doolu fanaŋ ke wolu le kono fo m be ɲiŋ minnu doolu ke kaŋ teŋ. Ok. So, wo le mu tooɲaa ti. Bayiri i ye a yitandi ko kabiriŋ i ye ɲiŋ palaasoo ɲiŋ taa aniŋ bii teema, kariiroolu le taa. I si a fo noo moolu ye, i ye muŋ feereelu le landi pour ka a je ko i se Tujereŋ yiriwandi noo ɲaamiŋ, bayiri atolu le fanaŋ be marariŋ saatee la yiriwaa kuwolu duŋ faŋo la. Wo kummaayaata baake. Kabiriŋ nte naata, ŋa a je ko committee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka operational system o soto, miŋ ye a loŋ ko kodoo a te dépense la noo wo ɲaama. Ɲanta maraali siloolu le soto la, kodoolu ɲanta ka dépense ɲaamiŋ. Bii, niŋ i naata lopitaanoo to, musoolu ka sii daamiŋ, ŋa wo le foloo jiibee, ŋa a je ko population o siyaata le. Wo loota waatoo miŋ na a meeta le, anduŋ moolu ka bo na catchment areas minnu ka naa na health center, a siyaata, moolu ka naa le fo i ka sii tiloo le kono. N taata ŋa wo le faŋ foloo bee boyi foloo. N naata pour ka a loo, loolu a be ke kaŋ ne, ŋa contract o dii miŋ na, ŋa kari fula le dii a la, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka baŋ, wo a bi taa fo around 300 to 400,000, wo fanaŋ mu ntelu faŋo la dépense le ti miŋ ye a loŋ ko m be a dookuu kaŋ. I naata na marché fanaŋ to, miŋ ye a loŋ ko marché ɲiŋ dookuwo be ke kaŋ nuŋ. Mbooloo company miŋ ye a loŋ ko mbooloo, itelu le be a loo kaŋ. Bari dulaa jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta marché ɲiŋ futandi la, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Wo fanaŋ, m be wo fanaŋ dookuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ko 400 to 500,000 ɲanta ke la jee. Karambuŋo to, n ko i ye taa karambuŋolu fanaŋ bee jiibee, minnu ye a loŋ ko i la siiraŋolu tiɲaata, i la nursery schoololu bee ka boŋ. N ko i ye wolu fanaŋ bee vet, ŋa a jiibee, m be maakoyi siifaa ɲaadii le ke la jee. Ŋa wo fanaŋ bee vet le presently ka bo bii la faŋ, ŋa treasurer taata le, ŋa cekoo samba niŋ taata fo 123,000, pour ka wolu doolu fanaŋ bee dafaa. Bari ɲiŋ bee te ke noo la, a tara n dammaalu maŋ kambeŋo soto n dammaalu teema, aniŋ n na ɲiŋ new committee wo soto le, anduŋ a be ke kaŋ na alikaali kendoo la, a la ɲaatonkoyaa kooma miŋ mu Karamoo S. Bojang ti. Ok. So, a baraka baake, ŋa i tentu ka i jayi. Thank you so much, Mr. Darboe. N kontaanita baake. A baraka. A baraka. Wo le mu VDC chairman ti miŋ be Tujereŋ, Chorna Njai. Biriŋ boto to, m baadiŋolu, m be miŋ ke la doroŋ wo le mu n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ. M be maayikoo murundi la Fatimata Sima kaŋ, a niŋ moolu se ɲoo kontoŋ wo koolaa, ŋa naa duŋ n dalita a la ɲaamiŋ. Tooɲaa ti doroŋ, Yusufa, m be lamoyirilaalu bee kontoŋ na ɲiŋ temboo la. Ŋa a kalamuta fanaŋ, President Adama Barrow, meŋ mu bankoo la alifaa ti, a taata le nuŋ ate Tunisia bankoo kaŋ daameŋ ti ye a loŋ ko alifaa jamaalu le benta jee benkummaa doo fanaŋ to. I si a fo moolu ye ate President Adama Barrow a ye muŋ kumakaŋolu le dii ɲiŋ la. Wo leŋ tooɲaa ti, komiŋ a finta ɲaamiŋ kibaari kayitoo bala jaŋ, i ye miŋ yitandi wo lem ɲiŋ ti duŋ ko de, His Excellency President Adama Barrow ko a maabeeta beŋo doo to miŋ ye a loŋ ko alifaalu minnu be Afrika kono, i jamaalu duŋ fanaŋ maabeeta jee, beŋo ɲiŋ keta daamiŋ wo lemu Tunisia ti, anduŋ ɲiŋ sibiti tambilaa i ko ate duŋ fanaŋ diyaamuta jee, a ye kuu jamaalu saata, miŋ ye a loŋ ko wo le be Afrika duŋ faŋo batandi kaŋ jee, bari a la kumoo sujita miŋ na baake, wo lem fuwaariyaa ti, aniŋ duŋ fanaŋ talaaloo la tembebaliyaa duŋ fanaŋ Afrika duŋ fanaŋ kono. A naata diyaamu duŋ fanaŋ ka a yitandi duŋ ko de na fankoolu duŋ fanaŋ na karoo la, aniŋ julayaa niŋ safaaroo miŋ ka tara Afrika niŋ banku koteŋolu teema, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta jiibee la baake. A ye ɲiŋ kumoolu duŋ fanaŋ bee banke beŋo to i ka a fo miŋ ye ko 8th Tokyo International Conference, miŋ ye a loŋ ko a ka ke waati niŋ waati, daa miŋ ye a loŋ i ka alifaalu kumandi jee puru ka naa ka kacaa ke, ka a jiibee yiriwaalu be soto noo la ɲaamiŋ Afrika duŋ faŋo kono. I ko wo le keta Tunisia ɲiŋ sibiti tambilaa. Daa miŋ ye a loŋ ko Gambia la ɲaatonkoo naata kontine ka a yitandi duŋ faŋ ko de bankudiŋ kanoo, wo le mu nationalism ti, puru ka a je ko ka i la bankoo duŋ faŋo kanu, aniŋ duŋ fanaŋ terema kuu doolu minnu ye a loŋ ko i ka finti, depansiroo duŋ fanaŋ ka ke ɲaamiŋ, aniŋ kuu koteŋo doolu, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a ka a kummaata baake niŋ a naata puru yiriwaa duŋ faŋo la karoo la Afrika duŋ faŋo kono. Wo kamma la a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko a be beteyaa la baake puru ka a bambandi baadiŋyaa niŋ kanunteyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Afrika niŋ duniyaa bankoolu duŋ fanaŋ teema. Aniŋ duŋ fanaŋ ka a jiibee sooɲoo kaŋo be ke la ɲaamiŋ, puru yiriwaalu duŋ fanaŋ se soto noo ɲaamiŋ. Aniŋ kuu koteŋ jamaalu miŋ be a tinna la ɲiŋ tundoo duŋ fanaŋ se yiriwaa noo ɲaato ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko Afrika de, niŋ i naata a jiibee duŋ faŋo de, Ala ye neema baa, a ye wo le duŋ faŋo ke Afrika ye. Bayiri kuu le be i bulu miŋ ye a loŋ ko duŋ fanaŋ, a se Afrika sutuyandi noo duniyaa duŋ faŋo la de. Wo kamma la ko miŋ be a tinna la puru wo kuwolu duŋ fanaŋ bee se ke noo, wo lem puru ka a je duŋ faŋ ko de, ka londoolu fanaŋ fanundi wo karoo la, puru depansoo se ke noo ka a je ko yiriwaa se soto noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ Afrika duŋ faŋ kono. President Barrow naata kontine ka a yitandi, a ko a be kummaa la baake, puru ka a je ko Afrika duŋ fanaŋ na alandaari feŋolu Ala ye minnu dii n na, puru ka a je ko ka wolu duŋ fanaŋ manankuŋ niŋ feeree niŋ keseyaa duŋ faŋ kono la. Miŋ be ko biodiversity aniŋ ecosystem service. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko alandaari feŋolu le mu, Ala neemata Afrika duŋ faŋo la miŋ na. A ko a be kummaa la baake, puru ka a je ko ka wo kuwo ɲiŋ muta ka a manankuŋ, aniŋ keseyaa baa kono duŋ faŋo la, puru yiriwaa duŋ faŋo se soto noo ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ somitoo miŋ ye a loŋ a keta teŋ, a ko a be kummaa la baake, puru ka a je ko falindiroo doolu se ke noo ɲaamiŋ de. A ko bari duŋ fanaŋ koleyaa doolu duŋ fanaŋ bi jee le, minnu ye a loŋ ko i ɲanta wolu duŋ fanaŋ jiibee la, ka ate duŋ faŋ a yitandi ɲaamiŋ. President Barrow naata ka a yitandi duŋ faŋ ko de, Afrika duŋ faŋo a ko a be kummaa la baake, puru ka a je itolu duŋ fanaŋ se loo ɲoo fee, ka a je ko i la kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be i bulu, puru ka a je ko i se na fondinkeelu, i se i maakoyi noo ɲaamiŋ, yiriwaa la karoo la, aniŋ a ɲoŋ kuu koteŋo doolu, ka a yitandi ɲaamiŋ. A beŋo ɲiŋ to duŋ faŋo, a ye kuma kende jamaalu, a ye wolu le duŋ faŋo yitandi jee daamiŋ ye a loŋ ko alifaa baa jamaalu minnu ye a loŋ ko i bota Afrika kono, wolu duŋ fanaŋ bee be siiriŋ i be a lamoyi kaŋ jee duŋ faŋo. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, i ye government aniŋ people of Japan, i ye i tentu baake, i ye i jayi tuma la miŋ na, i ko i loota Afrika duŋ fanaŋ fee ka i maakoyi kuu jamaalu duŋ faŋo to, ko kibaaroolu duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ, Voice newspaper la kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala, Sima. Wo le ti doroŋ, ɲiŋ keta beŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, anduŋ fanaŋ, n na President Adama Barrow a ye kumakaŋ kendoolu le fanaŋ fo jee, minnu ye a loŋ ko a be naa Afrika diŋolu faŋolu nafaa la. Woto kamma la moolu si tenteŋ kibaaroo fanaŋ to miŋ ye a loŋ ko a be moolu buloo kono jaŋ, ŋa a kalamuta ko n na nunto finance minister, a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be jeleeroolu fanaŋ dii kaŋ ate State House moolu la. I si a fo moolu ye muŋ kuu le be taama kaŋ ɲiŋ dulaa to ɲiŋ temboo la. Wo leŋ tooɲaa ti, komiŋ a finta ɲaamiŋ kibaari kayitoo bala, Standard newspaper la kibaari talaa miŋ mu Umar Bati, wo le duŋ faŋo ye a safee i la kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala, a yitandi duŋ ko de, nunto minister miŋ ye a loŋ ko a mariŋ depansoo niŋ koparoo la kuwolu jiibee la, wo le duŋ faŋo ye a yitandi duŋ faŋ ko de, i ka a fo a ye Amadou Sanneh, ate le duŋ faŋo diyaamuta kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ vehicle policy la niŋ kuu mu feŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta motoolu duŋ fanaŋ mara la, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A yitandi duŋ ko de, niŋ i ye a je wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo maŋ ke noo, a ko State State House, wo le mu bankoo la koridaa baa, wo le duŋ faŋo ye a tinna a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo maŋ ke noo. A ko ɲiŋ vehicle policy duŋ faŋo ye a bondi miŋ kamma, wo le mu puru ka a je ko kodoo miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ puru ka motoolu saŋ, ka a dii dookuulaalu la minnu be mansakundaa la dookuu bundaalu to. A ko i lafita puru ka wo le faliŋ ka a je ko i se dontori kodoo duŋ faŋo dii la i la ɲaamiŋ, puru itolu duŋ faŋo se i fansuŋ motoolu saŋ, aniŋ duŋ fanaŋ ka a je ko i ye esansoolu niŋ gaasuweloolu ka i sayi faŋo ye niŋ motoo duŋ fanaŋ tiɲaata, puru itolu duŋ faŋo se a dedaa noo ɲaamiŋ. Bayiri i ye a yitandi duŋ faŋ ko niŋ i ye a jiibee, kodoo miŋ ye a loŋ ko a dunta puru ka motoolu dedaa aniŋ ka motoolu saŋ, i ko a bi taa la le fo dalasi kodoo miliyoŋ 239, wuli 748, 944, miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ faŋo dunta motoolu dedaalu to, 2017. I ko December karoo 2019, motoolu vehicle control wolu ye minnu bondi, i ye miŋ yitandi wo le mu duŋ faŋ ko niŋ i ye a jiibee, motoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be mansakundaa, i ko a bi taa la fo moto 925, i ko anduŋ wolu duŋ faŋ kono, 112, wolu le mu project vehicleolu ti minnu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa la motoolu maŋ kiliŋ. I ko bari niŋ i naata a jiibee duŋ faŋo, 88, wolu duŋ faŋo bee mu ate ɲiŋ VIP motoolu le ti, aniŋ duŋ fanaŋ motoolu minnu ye a loŋ ko i ka i dii dookuulaalu la minnu be mansakundaa duŋ faŋ kono. Ɲiŋ former minister miŋ mu Amadou Sanneh ti, anduŋ fanaŋ, i ko alifaa le mu a ti opposition United Democratic Party, a ye a yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ vehicle policy, a ko atelu duŋ faŋo niŋ a miiroo naata puru ka a je ko a se Gambia mansakundaa tankandi naafuloo doo la, miŋ bi taa la fo dalasi miliyoŋ 300, miŋ ɲanta duŋ na ate wo kuwolu ɲiŋ duŋ faŋ kono. Bari a ko biriŋ i ye a samba dipite buŋo ɲiŋ kono, dipiteelu sonta a la, a ko State House wolu le duŋ fanaŋ naata kuntu wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo ɲaato puru a kana ke noo, ka a yitandi ɲaamiŋ. A naata continue ka a yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ kuwo de a ko tombi nuŋ, a be mansakundaa duŋ faŋ, a ko a be tankandi la puru ka motoolu duŋ faŋo saŋ dookuulaalu ye. Bari i be miŋ ke la doroŋ wo le mu, i be dontori kodoo, i be wo le duŋ faŋo dii la i la, wo dontori kodoo ɲiŋ, i be wo le duŋ faŋo taa la puru ka a je ko i se motoo saŋ noo i faŋo ye. Niŋ i ye wo ke, itolu le duŋ faŋo be mara la i faŋolu la motoolu topatoo ɲaa la, aniŋ ka esansoolu duŋ fanaŋ ke wolu duŋ faŋ kono ka a yitandi ɲaamiŋ. Bari a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de State House, wolu duŋ fanaŋ naata yaamaroo dii permanent secretary la ka a yitandi ko i kana motoolu duŋ fanaŋ taa, walla i kana motoolu ɲiŋ duŋ fanaŋ dii, ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ. Niŋ kuu mu ko i maŋ soŋ ate ɲiŋ policy ɲiŋ na, miŋ mu vehicle policy duŋ faŋo ti, ka ate ɲiŋ Amadou Sanneh duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ. A naata continue ka a yitandi duŋ faŋ ko de, kabiriŋ mansakundaa duŋ faŋo balanta wo kuwo ɲiŋ na, a ko a naata mansakundaa duŋ fanaŋ taa kodi jamaa la, puru ka motoolu dedaa, aniŋ ka fuelolu duŋ fanaŋ ke i kono, ka a banke ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ vehicle policy ɲiŋ duŋ faŋo, a ko niŋ a ye a tara a taamata nuŋ faŋo, a be a tinna la motoolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka taama waati niŋ waati mansakundaa la karoo la, a ko i be wo motoolu ɲiŋ, i be wolu duŋ fanaŋ talaa la le. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ a keta nuŋ, a ko a be Gambia mansakundaa, a be i maakoyi la kuu jamaa la ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ, Sima. Muŋ daliila le ye a tinnandi mansakundaa maŋ soŋ walla State House i maŋ soŋ ɲiŋ policy la miŋ ye a loŋ ko a lafita ka a dundi i la mansakundaa fanaŋ kono la? Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ yitandi kibaari kayitoo bala jaŋ, bari ate ye miŋ yitandi, wo le mu ko kabiriŋ i ye a dundi dipite buŋo ɲiŋ kono, a ko State House wolu le duŋ faŋo kuntuta a kuwo ɲiŋ ɲaato, i maŋ soŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bari a ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko de, State House a ko wolu le duŋ fanaŋ mu moolu ti minnu ye a loŋ ko, walla wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo dii nuŋ permanent secretary la, puru ka a je ko motoolu ɲiŋ i kana i dii. Bari komiŋ niŋ kuu mu a maŋ a fo muŋ ne ye a tinna State House balanta puru ka a je ko ɲiŋ motoolu walla ɲiŋ vehicle policy puru ka taama a niŋ wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bari ate ye a fo miŋ kamma wo le mu puru ka a je ko i se motoolu ɲiŋ talaa noo ɲaamiŋ aniŋ i ka fueloolu, esansoolu aniŋ dedaaroolu, moolu ye a loŋ ko i ka wolu le ki jee puru ka a je ko wo duŋ fanaŋ se talaa noo ɲaamiŋ ka a yitandi ɲaamiŋ. A naata diyaamu duŋ fanaŋ embassy la minnu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ duniyaa duŋ fanaŋ kono, a ko i ye ɲiŋ feereelu duŋ fanaŋ soto puru ka a je ko wo embassy puru ka i talaa miŋ buka Sierra Leone, Bissau, Senegal, Mauritania, Maroc, Algeria, Spain aniŋ Brussels. A ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo, ɲiŋ bee mu bundaalu ti miŋ ye a loŋ ko a se bankoo la kodi jamaalu duŋ faŋo taa noo, wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ pareeta puru ka a je ko wolu duŋ faŋo se talaa noo ɲaamiŋ, bayiri a ko a maŋ jara puru ka ate wo embassy-lu soto dinkiraa jamaalu duŋ faŋo to. Bari a ye miŋ yitandi jee, Sima, wo le mu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le yele ɲiŋ bankoolu kaŋ teŋ, miŋ mu ɲiŋ embassy bundaalu ti, a ko ate ye a je duŋ faŋ ko de, mansakundaa duŋ faŋo ye le puru ka a je ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ dookuwo soto noo, puru ka a je i se wolu fanaŋ dookuwo dii noo la i la ɲaameŋ puru ka i jusoo ɲaboo. A ko bari niŋ i ye a jiibee duŋ fanaŋ, jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye palaasoolu dii wolu la jee, a ko wolu te wo dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo ke noo la, ko a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaameŋ. Wo le ye a tinna duŋ faŋo a yitandi duŋ ko de, niŋ a ye a tara wo embassy-lu i ye wolu duŋ fanaŋ talaa, a ko a be i maakoyi la baake le duŋ fanaŋ, ka a yitandi ɲaameŋ. A naata diyaamu duŋ fanaŋ, ate ɲiŋ vehicle policy la hani bii, a ko depensoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dedaa, miŋ ye a loŋ ko National Assembly, wolu le sonta nuŋ puru ka a je ko vehicle policy ɲiŋ duŋ faŋo ye taama. A ko bari wolu fanaŋ ɲanta loo la le nuŋ puru ka a je ko a kuwo ɲiŋ ye taama. A ko bayiri i ye a kumandi le nuŋ ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwo la, ate ye miŋ yitandi i la wo le mu ko, ate se miŋ ke noo wo le mu ka a je ko ka kuwo ɲiŋ yitandi puru a ye daŋ. A ko bari miŋ ɲanta ka a taamandi, wo mu State House le ti, anduŋ dipiteelu, a ko wolu duŋ fanaŋ se loo dulaa taa noo le kabiriŋ i ye a kalamuta nuŋ faŋ ko State House kuntuta wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo ɲaato, ko a yitandi ɲaameŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, a ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo batandi la baake, niŋ a naata depensoo ɲiŋ duŋ faŋo la karoo la. A ko bari duŋ faŋo niŋ i ye a je dipiteelu duŋ fanaŋ maŋ kuu ke noo wo to, a ka a kamunta ko wolu duŋ fanaŋ na bundaa ɲiŋ, a maŋ ke bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a bammanta le. Wo le ye a tinna wolu duŋ fanaŋ maŋ loo dulaa taa noo ɲiŋ karoo ɲiŋ duŋ faŋo la, ko ate duŋ faŋo a yitandi ɲaameŋ. Bari ate duŋ faŋo ye miŋ yitandi wo le mu ko, a pareeta ɲiŋ ke la daliiloo miŋ na wo le mu ka a je ko a se depensoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka laa mansakundaa kaŋ puru motoolu la saŋo la aniŋ motoolu la dedaa la karoo la, puru a se talaa noo ɲaameŋ, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaameŋ. A ko bari a la kumoo konfaani miŋ na wo le mu ko a ye jikoo niŋ lannoo soto ko Muslim Elders minnu ye a loŋ ko i futata nuŋ bankoo ɲaatonkoo la State House kabiriŋ banna saloo ka naa. A ko a jikita ɲiŋ na ko a ye laahidoo miŋ dii i la ko vehicle policy ɲiŋ i be taama la niŋ wo la le. A ko a jikita ko wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo be ke la le, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Sima, ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko ate duŋ fanaŋ a ye jikoo soto ko niŋ a kuwo taamata, a ko a be mansakundaa maakoyi la baake, puru ka a je ko a se talaa noo ɲaameŋ, a se depensoo ɲiŋ talaa noo i kaŋ ɲaameŋ. Anduŋ a ko kabiriŋ a keta nuŋ, moo jamaalu minnu be Gambia bankoo kaŋ, aniŋ minnu ye a loŋ ko i ka mansakundaa dépense, wolu duŋ fanaŋ kontaanta kuwo la baake, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaameŋ. Saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ wo le mu n se puru a jiibee, tuma la meŋ na moo jamaalu ye a yitandi duŋ faŋ ko de ko i ka tara jee le SMS le je i la mobileolu duŋ faŋ kono, bari i maŋ a loŋ a ka naa ɲaadii le. Wo kamma la saayiŋ teŋ, ŋa moo soto miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Pura, n lafita puru ka a ɲininkaa kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ SMS-olu la, minnu ye a loŋ ko GSM-olu ka i kii moolu la mobileolu kono. I niŋ baara baake, ŋa i kontoŋ DHK Radio. Allo? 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 Allo, salamu aleykum. Ok, i niŋ baara baake, Madame Sane, i se a fo noo moolu ye, jumaa le mu ite ti, aniŋ muŋ place le be i bulu Pura? A baraka baake, nte too mu Binta Sane le ti, m mu Consumer Affairs Manager le ti Pura. Ok. So, ɲiŋ waatoo kono, moo jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye i la niikuyaa niŋ nii tooroo yitandi, miŋ be dendiŋ SMS-olu la, waati niŋ waati i ka tara jee ka a je ko messageolu ka naa i la mobileolu kono, anduŋ minnu ka wo ke wo le mu ɲiŋ GSM-olu ti, hani a ye a tara i maŋ lafi a la, i ka a je i la mobileo kono. Muŋ ne mu loodulaa ti, Pura be miŋ taa kaŋ ɲiŋ karoo la, bayiri moo jamaalu ye Pura jalayi ko i maŋ tara i la dookuwo ke kaŋ niŋ a naata wo karoo ɲiŋ duŋ faŋo la? A baraka baake, ɲininkaaroo ɲiiɲaata. Ɲiŋ kuwo ŋa a je le ko bataa daa loŋ puru client jamaa, parce que n na dookuwo kono, ɲiŋ sanjoolu minnu tambita, n taata daa wo daa client. Ntolu bee ka tu ɲiŋ messageolu soto la n na mobileo kono le, messageo miŋ ye a loŋ ko m maŋ lafi a la. Bari niŋ a tara a danta wo la, wo doroŋ na faŋ a si fisiyaa, bari messageo ɲiŋ a ka naa tiloo waati wo waati le, doo bi jee i ka tara laariŋ suuta baa, i ye messageo soto wala doolu bi jee haaji kandoo ye tara i bulu, i ye a miira ko i ye messageo soto, i ye a miira message kummaa le, i be messageo miŋ batu kaŋ, wo ye a tara ka messageolu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ promotional messageolu loŋ, wo be advertisementoo ke kaŋ company doolu ye. Wo le ye a tinna kabiriŋ Pura ye wo je, ŋa siifaa daalu taa niŋ n na dookuu ɲoolu, minnu ye a loŋ ko i bee be ɲiŋ West Africa kundoo to, ŋa i kumandi, dookuu dulaa miŋ buka Nigeria, ka i jiibee, itolu ɲiŋ bataa daa siifaa, niŋ a laata i la clientoo to i ka muŋ ne ke. Woto le i naata a fo n ye ko ntolu de ŋa programoo le soto, i ka a fo miŋ ye DND. So kabiriŋ i ye wo programoo fo moolu ye, ntolu fanaŋ naata jaŋ, ŋa replicate, wo le mu ŋa bondi Nigeria, ŋa siifaa naati Gambia. Ŋa kayitoolu dadaa ka a je ko saayiŋ client wo client ye a loŋ ko service provider be message o send la i ye, i be message o le send la i ye miŋ ye a loŋ ko a lafita le. A lafita a la le, a taata daŋ na message o doroŋ to, a taata le fo service o miŋ ye a loŋ ko i be a send la i ye. Niŋ a tara service o le miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Kulare service, aniŋ ɲiŋ Fondring service. Ɲiŋ Fondring service ɲolu, ɲinnu bee mu service olu le ti miŋ ye a loŋ ko i bee daa be n na do not disturb kono le. So, ŋa do not disturb fanundi le, ŋa warandi i si a je ko a daŋ na message o la, bari hani service o, because Fondring mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i taata daa wo daa, i si a fo i ko Fondring be n bulu, m maŋ a ke n na mobile o kono. Aduŋ wo Fondring mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko tili wo tili, i ka talaa hapoo, i ka wo le bondi i la kudoo, i la credit o to. Ɲiŋ ka a sunna le credit kuolu ka baŋ juuna. Ɲiŋ ka a sunna le moolu faŋo buka a loŋ i la credit kuolu ka taa ɲaamiŋ. So, wo le ye a tinna do not disturb naata le pour ka ɲiŋ bataa daalu bee ka sooneyaa naati i to. Ok. So, saayiŋ, niŋ a ye a tara komiŋ i ye ɲiŋ seni i la mobile o kono, i maŋ lafi a la, i be muŋ ne ke la, komiŋ i maarii be muŋ ne ke la pour ka a je ko i si a kuwo ɲiŋ dandi noo ɲaamiŋ? Niŋ a tara i maŋ lafi message o le ka miŋ naati, saayiŋ kiliyaanoolu bee ye semboo soto le ka stop. STOP, i ye a send 1040. Niŋ i ye stop send 1040, i be message o send le, ka a tandi i la ko i la do not disturb service o ɲiŋ a activate i la mobile o kono. Wo le mu ite message o soto la muumee ke. Bari niŋ a tara fanaŋ i ye interest soto i la service olu doolu to. Because hani saayiŋ, stop bi jee le, miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka feŋ, hani i maŋ lafi ka message soto, i te a soto, bari hani minnu faŋo lafita message o la, ŋa a sooneyandi i ye le saayiŋ. Message olu ŋa i ke category 10 le. Wo category wo category, a ye different, different, different message tiipaalu le soto minnu bi jee. Saayiŋ kiliyaanoo ye choice soto le, saayiŋ ka a choose message o faŋo, niŋ a lafita message o soto la, a lafita muŋ tiipaa le soto la. Customer ye wo semboo faŋo soto le. Saayiŋ niŋ a tara ite lafita message o choose la le, 1 bi jee le fo 10. Niŋ i ye a read message o miŋ i lafita a la, i be wo number le taa la, i ye a send to 1040, i ye wo doroŋ activate i la mobile o kono. A te ke la ko nuŋ to miŋ ye a loŋ ko i ye i la mobile o mala, mobile o message o siifaa bee le ka naa i la mobile o kono hani. Saayiŋ wolu bee kuntuta le, wolu bee control ta le be pere, ka hapoo fanaŋ ke message o la waatoo la. Saayiŋ, pour a ye loo dulaa taa le ka a fo ko service provider te message o send la noo after 8 PM. Message olu bee be send la kabiriŋ 6 somandaa fo 6 fitiri koolaa. Bari niŋ a bota wo la, i maŋ right soto ka message send i ye miŋ ye a loŋ ko wo niŋ i la safaaroo keeɲaa loŋ, wala wo niŋ i la service o keeɲaa, i maŋ wo right soto. The only time i si message o send i ye noo after 6, after fitiri koolaa, wo loŋ niŋ a tara national emergency le be keeriŋ. For example, ɲiŋ floods olu minnu keta, wala i la network olu ye problem o soto, i ɲanta ka services ke wala internet o tara down, wo to le i ye right soto ka message o send i ye. Ka a fo wolu le national emergencies aniŋ fault reporting. Ok. So, jee seneyaata le. Saayiŋ niŋ a tara wo bee keta, hani saayiŋ i ka message o ɲiŋ soto. Fo, is there any legal, i si luwaa kosi noo i kamma le pour ka a je ko i ka miŋ ke la, a si daŋ noo ɲaamiŋ? Ŋa a miira i ka n moyi le, komiŋ n ka miŋ yitandi wo le mu ko, niŋ a ye a tara i continuer ta ka ke wo ɲaama, fo luwaa bi jee le fanaŋ i si miŋ ke noo pour ka a je ko i kana continuer ka ɲiŋ message o ɲiŋ kii i ye. Haa, luwaa bi jee le, parce que pour ka a tandi ɲiŋ na faŋ ko, soobeeyaata ɲiŋ luwaa la le, aduŋ ɲiŋ luwaa le ti miŋ ye a loŋ ko a kumaayaata le, aduŋ ɲiŋ luwaa le miŋ ye a loŋ ko ŋa loota le pour ka a je a ye ke luwaa ti miŋ ye a loŋ ko a bambanta le, ye fine-olu landi jee, fine-olu wo loŋ, boyinkaŋolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko ŋa a landi pour service wo service provider miŋ ye a loŋ ko a ye message o send kiliyaanoo ye, kiliyaanoo maŋ lafi a la. Niŋ a tara kiliyaanoo ye stop send 1040, aduŋ i ye message o send a ye fo ka pare, i ka a je ko i la do not disturb activate ta le. I murunta, i ye i la ɲiŋ promotional message o send i ye koteke after, i faŋolu ye deactivate. Pour a ye fine-o landi miŋ be ko 50,000 dalasi. Any message miŋ ye a loŋ ko i ye a send kiliyaanoo ye miŋ maŋ lafi a la, wuli 15 i be wo le joo la fine-o, i be wo le joo la pour a ye. Aduŋ kabiriŋ ŋa programme o niŋ sensitization o commencé, moo jamaa ka moolu ɲininkaa. Bari wo 50,000 o, a be taa jumaa le yaa, parce que itolu ye a miira ko a ɲanta naa la kiliyaanoo le yaa, because kiliyaanoo le tooɲee. Bari n ka miŋ fo i ko wo loŋ, Niŋ a tara service provider ɲiŋ ye client kiliŋ tooɲee, ŋa kodoo dii client kiliŋ na, wo fanaŋ a si problemoo solve. Bari ntolu ka miŋ ke, wo client kiliŋo la, wo kabiriŋ ŋa dookuwo commencé fo bii, niŋ a tara ŋa ɲini ŋa fayinoo laa service provider kaŋ, niŋ i ye fayinoolu joo, n ka a taa le ŋa a samba lopitaanoolu to, ŋa wardsolu dadaa a la, Mindaw School la fenkoo, Mindaw School la IT lab, ntolu le ŋa a dadaa. COVID-19 kabiriŋ a naata, Ministry of Health la 1025 line-olu, telefonoolu, kuuraŋ le ye a saŋ, i la internetolu, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuuraŋ le ye a provide. Wo bee pour ka a tandi ko, so, bankoo moolu la bataa daa aniŋ i la sooneyaa kuwo, kuuraŋ be loo la jee. Wo le ye a tinna, fayinoolu niŋ i ye taa, n ka a ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo bee nafaa la, bari m buka a taa doroŋ ka moo kuŋ kiliŋ nafaa la. Ok. Parce que moo kuŋ kiliŋ nafaa, wo be daŋ na moo kuŋ kiliŋ doroŋ ne to, bari bankoo la nafaa, moo bee si nafaa wo to le, including wo moo faŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a tooɲee, aniŋ a baadiŋolu, aniŋ banku diŋ koteŋo. Wo le ye a tinna, ka ke bankoo kaŋ, a ŋa moo bee nafaa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu ŋa wo le bambaŋ. Ok. So, bari komiŋ waatoo te ali bulu baake, n lafita kumoo ɲiŋ kumfaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko jamaalu ka i niikuyaa yitandi fanaŋ internetoo la daa koleyaa la Gambia bankoo kaŋ. Bayiri ko niŋ i ye Afrika kono jiibee, i be a je la ko Gambia la internetoo le daa koleyaata ka tambi internetoolu bee la bankoo ɲiŋ kaŋ. Pour a be muŋ ne loodulaa taa kaŋ, pour ka a je ko i se wo sooneyandi noo banku diŋolu ma ɲaamiŋ? A baraka baake, ɲiŋ koleyaa daa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n taata daa wo daa, n ka a fo i ɲe le. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuuraŋ faŋo wulita le ka a je ko ŋa simpaalu taa jee miŋ ye a loŋ ko a be a sooneyandi la. Parce que niŋ i ye a je Gambia la internetoo daa koleyaata, bankoo la size bi jee le, i ka taxoolu minnu joo, wolu fanaŋ bi jee le. Bari doolu bi jee fanaŋ, billing systemoo fanaŋ bi jee le, wo le ye a tinna pour ŋa simpaa taa ka a je currently ŋa QoS system soto le, pour ka a je ko moolu la quality of service a ye enhance. Billing verification system, ɲiŋ mu masiŋo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka i bill ɲaamiŋ, a be wo le jiibee la fo i ka i bill kuu le, fo i buka i bill kuu. N be siloo kaŋ ne ka wo saŋ. Market access survey fanaŋ, niŋ i ye a je n na economics department, i be wo fanaŋ, i bi naa wo study fanaŋ commencé la le. Ka a jiibee fo internetoo daa ɲiŋ a mu miŋ ti, banku moolu ɲanta wo le joo la. Ɲinnu bee mu simpaalu le ti miŋ ye a loŋ ko authority be a taa kaŋ. Aduŋ wo kisikisiroo, niŋ a kumpaata, because wo kisikisiroo be taa la le ka priceoo jiibee, i ka moolu charge miŋ na ɲiŋ GSM textoo. Niŋ wo kisikisiroolu bee taata, authority ɲiŋ be simpaalu taa la le ka a je ko sooneyandiroo be ke la ɲaamiŋ ɲiŋ internet cost. Internet cost mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu faŋolu nka mobileolu use le, nka internet use le. Kuu le miŋ ye a loŋ ko n faŋolu be baluu kaŋ a la le, bari authority ka complainolu moyi le, ŋa a kalamuta le ko a daa siyaata le, aduŋ n fanaŋ ka taama banku doolu kaŋ ne, n ka a je miŋ be keeriŋ jee. Bari n be simpaalu taa la le ka a je ko moolu ka ɲiŋ miŋ bee complain, ntolu fanaŋ be muŋ solution si naati la jee ka a je ko moolu ka internetoo use ɲiŋ bankoo kaŋ, bari a daa fanaŋ te ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be i toora la. Ok. A baraka baake, a baraka baake, Madam Sanneh, ŋa i tentu ka i jayi i ye waatoo miŋ dii n na DHK Radio to jaŋ. A baraka baake. Wo le keta PURA ti, ko ali ye a moyi ɲaamiŋ, tuma la miŋ na i fanaŋ saayiŋ i be pareeriŋ pour ka a je ko GSM operatorolu, i kana kuu ke miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ lafi a la, anduŋ i buka feŋ duŋ fanaŋ soto a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo koolaa. Biriŋ n bota wo to, Sima, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Sanyang Police Stationoo la. Waati jumaa le mu a yeleta? Wo le mu tooɲaa ti doroŋ, comme i ye a fo ɲaameŋ na, Nelson Mane wo le ye a safee Fariyaa la kibaari kayitoo bala. A ye safeeroo ke, a ye tandiroo ke, a ko dookuulaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia Police Force, i ko August karoo, araba luŋo la, meŋ keta a tili 24 ɲiŋ kono la, i ko ate Sanyang la moolu minnu ye a loŋ ko aniŋ alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be Sanyang, wolu le fanalu be juuraloo ke la i la police station kutoo la miŋ ye a loŋ ko i be a yele kaŋ ate ɲiŋ temboolu fanalu la. A ye tandiroo ke ko Sanyang la police stationoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Kombo South tuntoo fanaŋ kaŋ, i ko i be yeleroo ke la ate fanaŋ na ɲiŋ temboo la. A ye tandiroo ke ko ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ faŋ kono meŋ mu a yele luŋo faŋo ɲiŋ ti, i ko alkaaloo ɲiŋ faŋo maabeeta jee ate kansuloo, aniŋ fondinkelu fanaŋ na ɲaatonkoolu, aniŋ ate Gambia Police Force la ɲaatonkoolu, aniŋ i la dookuulaalu fanaŋ jamaalu le benta jee. Bayiri i ye a je le ko ɲiŋ mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko a be tenkuŋo sabatindi la le ate wo dinkiraalu fanaŋ to. Bayiri i ye a je le ko police stationoo mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata hadamadiŋolu la tankoo niŋ tenkuŋo la, ɲiŋ mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara looriŋ jaŋ wala kamba. A ye yitandiroo ke meŋ keta ate ɲiŋ saaɲaŋ moolu fanaalu ti. A ye i bee tentu niŋ jayiri fanaŋ fayi la. Moolu ka minnu ye a loŋ ko wolu le fanaalu ye i daa bula ate ɲiŋ yiriwandiroo kono la. Bayiri i ye a je le ko, niŋ yiriwaa be daa wo daa, wala niŋ tenkuŋ be daa wo daa, yiriwaa ka naa wo dinkiraalu fanaalu to. Wo ye a tinndi saayiŋ teŋ Kebaa a fo la ate saaɲaŋ moolu ye ko, wala i la fondinkewolu puru ka a je buuɲaa niŋ horomoo londi la i niŋ luwaa teema ɲaameŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be dookuwo fanaŋ na ate luwaa bundaalu fanaŋ to. Bari hani kabii, a ye Kebe jamaa moolu fanaalu bee kalamutandi la, moo miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo ye ɲiŋ, ate ɲiŋ police station o loo, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Gach Global Company, i ka a fo meŋ ye Boubacar Jawara, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo ye ɲiŋ siifaa kendoolu taa puru ka a je a be ɲiŋ police station o fanaŋ loo la ɲaameŋ. Wo to kamma la i la alkaaloolu aniŋ i la VDC minnu ye a loŋ wolu le be Sanyang Ward, a ye Kebe tentu niŋ jayiri fanaŋ fayi la ate ɲiŋ Abubakar Jawara fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Wo le mu tooɲaa ti doroŋ. Hani bii, kibaaroo ɲiŋ fanaŋ to, Umar Bah a safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo duŋ fanaŋ bala kabiriŋ, Foroyaa duŋ ye a safee, ate ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, minista miŋ be marariŋ senoo la kuwolu jiibeela kaŋ, miŋ ye ko Demba Sabally, wo le duŋ fanaŋ ye fondinkewolu kumandi jee, aniŋ Gambia diŋolu bee, puru i si a kata demokarasii miŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ, puru i si a kuŋo fandi baake, i kana kuu ke miŋ ye a loŋ ko a be wo kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ tiɲaa la. A ye ɲiŋ kumoo bankee nuŋ kabiriŋ i be wo police station o ɲiŋ duŋ faŋo yele kaŋ jee. N na hakkiloo duŋ faŋo be a kaŋ, Sanyang police station o, i ko fondinkewolu wolu le ye a jani nuŋ. Tuma la miŋ na i filinta nuŋ ka balambaa ke ko i ye moo le duŋ faŋo faa, anduŋ miŋ ye wo ke, wo le mu Senegal diŋo duŋ fanaŋ ti. I ko a ye Sanyankoo doolu duŋ fanaŋ faa. Wo kamfaa duŋ fanaŋ naata ka a tinna fondinkee jamaalu minnu be Sanyang, wolu duŋ fanaŋ finti de ko i ye wo police station o ɲiŋ, i ye wo duŋ fanaŋ jani. CEO miŋ be Gach Global, Abubakar Jawara, kabiriŋ a kuwo ɲiŋ keta, a taata nuŋ Sanyang, i ko jee le mu, a fanaŋ naata ɲiŋ tawoo taa ko a be jee duŋ faŋo dedaa la le. Wo koolaa le mu a ye jee dedaa, i ko biriŋ a ye jee dedaa, i naata dinkiraa jamaalu duŋ fanaŋ londi, poliisoolu duŋ faŋo ye jee. I ko duŋ fanaŋ, SIS, wolu fanaŋ ye dinkiraa soto jee le aniŋ GID, aniŋ fanaŋ jaameŋo fanaŋ be wo dinkiraa to, Drug Law Enforcement Agency, wolu fanaŋ na bundaa duŋ faŋo bi jee le. Ko i ye a yitandi ɲaameŋ, governor fanaŋ maabeeta West Coast Region, aniŋ mansakundaa la dookuulaa jamaalu, diina alifaa jamaalu, aniŋ politicien jamaalu, wolu bee maabeeta jee le. Minista Sabally a ye ɲiŋ yitandi nuŋ faŋ ko de, ɲiŋ demokarasii miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ, a ko wo duŋ fanaŋ niŋ police station janoo, a ko i maŋ taa ɲoo la de. A yitandi ko demokarasii duŋ fanaŋ, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake, a ko bari duŋ fanaŋ moolu maŋ ɲaŋ na ka demokarasii taa puru ka police stationolu muta ka i jani. A ko police stationolu be bankoo diŋolu duŋ fanaŋ bee le. A ko Gambia diŋolu walla fondinkewolu a be i kumandi la puru i la bambaŋo i si a tilindi banku dookuwo duŋ fanaŋ na. A ko i si a kata ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo i ye wo duŋ fanaŋ sabatindi, ka a je duŋ faŋ a yitandi ɲaameŋ. A ko ɲiŋ demokarasii miŋ ye a loŋ ko moolu be wo le ŋaaɲaa kaŋ wo le la President Barrow la mansakundaa kono. A ko i maŋ ɲaŋ na duŋ fanaŋ ka lana tamboo ke a kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono. Wo kamma la a ye tentu niŋ jayiri kuma fayi alifaa kaŋ miŋ mu Abubakar Jawara ti miŋ ye police station o ɲiŋ duŋ faŋo loo. A ko banku diŋ kendoo le mu, niŋ wo nteŋ a te a faŋo bula la faŋ puru ka ɲiŋ police station o loo miŋ ye a loŋ kodoo miŋ dunta jee a bi taa la fo dalasi miliyoŋ 3, ka a je duŋ faŋo a yitandi ɲaameŋ. Gach Global, i ko i la alifaa duŋ faŋo miŋ diyaamuta a tooyaa la, i ka a fo miŋ mu Abubakar Jawara kotomaa ti walla doomaa, i ko wo duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko de, a ko i kontaanita baake puru ka ɲiŋ police station o duŋ faŋo loo Sanyang. Bayiri a ko biriŋ i ye kibaaroo ɲiŋ duŋ faŋo soto, a keta kuu le ti miŋ ye a loŋ a ye i niyo kuyaa baake. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ pareeta puru ka wo dinkiraa loo, bayiri kantoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. A ko wo to duŋ niŋ wo kantoo bundaa ɲiŋ jiijaata, a ka munta ko moolu miŋ fanaŋ be sabatiriŋ jee, wolu fanaŋ na kayiroo duŋ fanaŋ jiijaata le de. Wo le ye a tinna a fanaŋ ye a ke a la kunto dunoo ti, puru ka a je a se wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo loo noo ɲaameŋ. Bayiri a ko niŋ i naata a jiibee, Gambia bankoo duŋ faŋo kaŋ jaŋ, n ka feŋo miŋ taa noo ka a bondi bankoo kaŋ ka a waafi duniyaa kono, wo le mu kayiroo ti miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo to a ko kayiroo ɲiŋ ka wo kanta waatoo bee la, wo mu moo bee la suula kuwo le duŋ faŋo ti. Wo le ye a tinna ate duŋ fanaŋ ye naafuloo taa puru ka a dundi ka ɲiŋ dinkiraa duŋ faŋo dedaa de. A ko niŋ i ye a jiibee tooɲaa la, kodoo miŋ dunta jee a siyaata, a bi taa la fo dalasi miliyoŋ 2 aniŋ feŋ. A ko bari a je ko wo duŋ fanaŋ de, a bi naa miŋ soto la jee wo le siyaata ka tambi wo kodoo ɲiŋ duŋ faŋo la a ye miŋ dundi jee. Wo kamma la duŋ faŋo a ko biriŋ ɲiŋ yereloo duŋ faŋo be keriŋ, a je duŋ faŋo ko de a ye naafuloo miŋ dépense, a ye nafaa duŋ fanaŋ wuluu a ye ne, ka a je duŋ faŋo a yitandi ɲaameŋ. Alkaaloo aniŋ moo koteŋolu ko Sima ye a fo ɲaameŋ, ka taa VDC la chairman aniŋ kansuloo miŋ bi jee, wolu duŋ fanaŋ bee ye tentoo niŋ jayiri kuma fayi alifaa ɲiŋ kaŋ ne, miŋ mu Abubacarr Jawara ti, tuma la miŋ na a ye wo police stationoo ɲiŋ duŋ faŋo loo. Bari miŋ maabeeta poliisoolu tooyaa la jee West Coast Region, i ka a fo a ye Pateh Jallow, ate duŋ fanaŋ ye a yitandi ko poliisoolu de, a ko i maŋ taa tuluŋ na kayiroo niŋ tenkuŋo la bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ de. A ko a keta moo wo moo ti, itolu duŋ fanaŋ be a kata la puru ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo ye sabati, Sima. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Yusufa, komi i ye a fo ɲaameŋ na. Ate lookuŋ tambilaa moolu ye a kalamuta nuŋ Gambia diŋolu minnu ye a loŋ a taata fo moo 34 minnu ye a loŋ wolu le be ate United Arab Emirates. Ŋa a kalamuta wolu fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be kiliroo ke kaŋ mansakundaa la. I si a fo moolu ye bii mansakundaa ye muŋ simfaa le fanaŋ taa ɲiŋ moolu la karoo la? Wo leŋ tooɲaa ti ko i ye a yitandi ɲaamiŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, ministiri minnu be marariŋ Gambia bankoo niŋ bantala bankoo teemoo ɲiiɲandoo la, wolu le duŋ faŋo ye kibaaroo bondi, ka a yitandi ko Gambia diŋolu minnu nangamoo bi taa la fo moo 34, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye i muta le, i ko anduŋ i be daamiŋ wo le mu immigration detention camp miŋ be Dubai. I ye a yitandi duŋ faŋ ko saayiŋ teŋ de, i ko ɲinnu moolu le ti minnu ye a loŋ i bee maŋ kayitoo duŋ faŋo soto puru ka sabati ate wo dinkiraa to. Gambia duŋ fanaŋ na embassy miŋ be wo dinkiraa to, i ko i be a kata kaŋ ne puru ka a je ko i niŋ alifaalu si kacaa noo ɲaamiŋ, puru i si ɲiŋ Gambia diŋolu duŋ faŋo bula noo ɲaamiŋ. Bari i ko i be katoolu duŋ faŋo ke kaŋ ne puru ka a je ko i si i bula noo ɲaamiŋ, Sima, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Ministry of Health, wolu fanaŋ saayiŋ teŋ be dandaŋlaaroo ke kaŋ baake le jamaa moolu la. I si a fo moolu ye muŋ kuu le be keeriŋ? Wo leŋ tooɲaa ti Ministry of Health ye a yitandi duŋ faŋ ko de, i ye kibaaroo le soto miŋ be dendiŋ i la moo doolu la minnu be dookuwo ke kaŋ National Health Insurance Scheme. Wo keta kayiti kuta ti miŋ ye a loŋ ko i be a dii kaŋ moolu la ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ i ko niŋ i naata a jiibee duŋ faŋo, i ye kuwo doolu le korosi miŋ niŋ jenkoolu duŋ faŋo mulunta. Wo kamma la duŋ fanaŋ i be i la moolu dandaŋ la kaŋ puru i si i hakkili tu baake wo ɲoŋ kuu siifaalu duŋ faŋo to miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ. Foloo, i ko i ka miŋ ke wo le mu ka kodoo taa moolu bulu, aniŋ duŋ fanaŋ i ko i ka moo doolu muta ka wolu tambindi doolu duŋ fanaŋ na. Wolu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ i ko a maŋ ɲaŋ na ke la ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono. Wo kamma la duŋ faŋ i ko kuu jenkeriŋo le mu, anduŋ i ye i faŋo jamfandi a la baake. Minnu be a ke kaŋ duŋ fanaŋ i be i dandaŋ la a la, puru i si i foɲo a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la de. Anduŋ i ko niŋ i ye moo wo moo muta a la, walla i ye seedoolu duŋ fanaŋ soto ko i be ɲiŋ kuwo le ke kaŋ, i be maa la i la le duŋ fanaŋ ko luwaa ye a landi ɲaamiŋ de. Ministry of Health, i ko i be ɲiŋ yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko ɲiŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ teŋ, miŋ mu electronic birth registration aniŋ National Health Insurance member registration. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de bundaalu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu le be a ke kaŋ, miŋ mu public health officer ti, data entry clerks, verification officers, canvassers, approving officers, police officers, supervisors, ICT officers, logistic officers, ɲinnu bee mu bundaalu le ti minnu ye a loŋ ko wolu le kafuta ɲoo kaŋ puru ka ate ɲiŋ kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo dii. Wo kamma la i ko wolu kono niŋ i ye moo wo moo muta ɲiŋ kuwo ke kaŋ doroŋ, i ko itolu duŋ fanaŋ be luwaa taamandi la i la karoo duŋ faŋo la le. Wo kamma la Ministry of Health, i ko i be jamaa moolu duŋ faŋ kalamutandi la, ko i be loo la le puru ka i maakoyi, dookuwo ye a kanu ɲaamiŋ i be a ke la wo le ɲaama duŋ fanaŋ. I ko niŋ i sobita moo wo moo la ko a be jenkoo le ke kaŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, i ye i la mobiloo taa doroŋ i ye ɲiŋ nomba kumandi miŋ mu 1025 duŋ fanaŋ ti, i ko i be tentu niŋ jari kuma fayi la jamaa moolu duŋ fanaŋ bee kaŋ tuma la miŋ na i be wakiiliniŋ ka a muta i fee, kabiriŋ ɲiŋ dookuwo duŋ faŋo daamutata, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Yusufa, i si a fo moolu ye fanaŋ, ate mansakundaa saayiŋ teŋ moolu be daaniroo ɲiniŋ kaŋ i buloo kono, mennu mu saaɲankoolu ti. I ko puru i si balafaa taamandi noo fondinkee doolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le be ate taa niŋ naa la kiiti buŋo fanalu kono la. I si a fo moolu ye wo kuwo be laariŋ ɲaadii le? Wo leŋ tooɲaa ti, komi niŋ i ye a jiibee doroŋ, Umar Bah le ye a safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, kabiriŋ i ye wo balambayaa keta nuŋ Saaɲaŋ saatee kono, fo i ye police stationoo jani, fondinkee doolu bi jee minnu ye a loŋ, i ko i ye wolu le duŋ fanaŋ muta, anduŋ hani bii, i la kiitiyo duŋ faŋo be ke kaŋ. Wo kamma la chairmanoo miŋ be Saaɲaŋ Village Development Committee, a fanaŋ be daaniroo ɲini kaŋ ka bondi alifaalu bulu puru ka a je ko i si ɲiŋ fondinkeelu bula noo ɲaamiŋ. Fondinkeelu minnu nangamoo bi taa la fo moo 22, i ko i ye i muta nuŋ April karoo tili 15, 2022. Tuma la miŋ na i ko i ye police stationoo ɲiŋ, i ye wo le duŋ fanaŋ muta ka a jani. Biriŋ i be i la kamfaa yitandi kaŋ ko Senegal diŋo doo, wo le ye Gambia diŋo doo duŋ faa miŋ mu Saaɲankoo duŋ faŋo ti. Wo kamma la i naata ka a je duŋ fanaŋ ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye luwaa niŋ saratoolu duŋ fanaŋ tiɲaa. I ko i naata fondinkee doolu duŋ fanaŋ muta, minnu ye a loŋ ko hani bii i bi taa kaŋ kiitiyo duŋ faŋo la. Wo kamma la VDC chairman Lamin Bojang, a ko a be daaniri ke la alifaalu bulu puru i si ɲinnu baa la le, ɲiŋ fondinkeelu i si i bula noo ɲaamiŋ. A ko a be mansakundaa daani na puru i si fondinkeelu ɲiŋ bula. I ko miŋ keta, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta le, anduŋ i nimisata kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la le. Wo kamma la a ko a be daaniri ke la puru puru i si ate ɲiŋ fondinkeelu nuŋ fanaŋ na kiitiyo ɲiŋ joloŋ noo ɲaamiŋ. Kansuloo miŋ be Sanyang Ward Boto Bojang, a fanaŋ ye kumandiri ke Sanyankoolu duŋ faŋo bee la, i be political party wo party to, puru i si i la wo political partiyolu, i la wo fatoo ɲiŋ, i si wo jenkendi kara la, i ye ke kiliŋ ti, ka kambeŋo sabatindi i dambaalu teema. A ko politikoo de, saayiŋ wo maŋ tara keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ be keeriŋ wo le mu banku dookuwo duŋ faŋo ti. Wo kamma la a ko n kana soŋ politikoo ye dambaalu duŋ faŋo waalindi. A ko siiɲooyaa niŋ baadiŋyaa, wo le duŋ faŋo foloota ka tambi ɲiŋ partiyolu la minnu ye a loŋ ko wolu le loota, wolu le be ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ, ka ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Sima, kabiriŋ dindiŋolu ye examoo ɲiŋ ke, diyaamoo siyaata, moo doolu be ɲoo muta kaŋ kuu la. Jumaa le be jumaa muta kaŋ kuu la? Wo le mu tooɲaa ti doroŋ, comme i ye a fo ɲaameŋ, a ka muta ko saayiŋ teŋ, ɲoo saboo be keeriŋ ne, wala moolu be ɲoo jalayi kaŋ ne, meŋ mu teachersolu niŋ principalolu ti, aniŋ mansakundaa, bari moolu ye a kalamuta ko, karamuta dindiŋolu kabiriŋ tuma la miŋ na, i ye i la ɲiŋ examoo ke meŋ mu ate ɲiŋ WASSCE examinationo fanaŋ ɲiŋ ti. Nelson Manneh wo le ye a safee, a ye ɲitandiroo ke, a ko principaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Muslim Senior Secondary School, meŋ keta Mr. Lamin Marong ti, a fanaŋ be diyaamu la ate ɲiŋ kibaari kayitoo bala. A ko moolu maŋ ɲaŋ na ate teachersolu jalayi la bayiriŋ wolu ye i la katakuwo bee ke le meŋ be a tinnandi la ate ɲiŋ karamuta dindiŋolu bee la examoo ɲiŋ gaɲee noo la ɲaameŋ. A ye yitandiroo ke, a ko aramisa luŋo la August karoo tili 25 kono la. A ko kabiriŋ tuma la miŋ na ate ɲiŋ examination kayitoolu fanalu fintita, kabiriŋ tuma la miŋ na jamaa moolu bee ye a je ko ate ɲiŋ karamuta dindiŋolu faŋolu maŋ kata wo temboo la. Wo ye a tinnandi a ko saatee moolu fanalu be buloo coodi kaŋ teachersolu la. Comme i be wolu jalayi kaŋ ne ɲiŋ temboo la ka a yitandi ko niŋ i ye a je karamuta dindiŋolu maŋ kataroo ke, itelu la kuwolu faŋolu bee ye wo saabu ɲiŋ temboo la. Wo ye a tinnandi saayiŋ teŋ ate ɲiŋ principaloo, a fanaŋ fintita a ko a be seneyandiroo ke la. A ko niŋ i naata a jiibee, a ko ate ɲiŋ alifaalu wala wuluulaalu, a ko wolu la faŋolu keta moo ti mennu ye a loŋ ko i buka jiibeeroo ke baake ate karamuta i diŋolu faŋolu la karoo la. I ko kaatu niŋ i naata a jiibee ate saayiŋ teŋ alifaalu, jamaalu be jee mennu ye a loŋ ko i ka i diŋolu bula doroŋ i ye taa karamuta, a ka muta ko i buka sinfaa kendoolu taa i la kuwolu to wala i buka kisikisiroolu taamandi dindiŋolu faŋolu la karankuwolu faŋolu to. Hani kabi Mr. Marong, a be tenteŋ na fanaŋ, a be yitandiroo ke la, a ko teachersolu wolu ye i la katakuwo ke le bayiriŋ a ko teacher wo teacher miŋ ye a loŋ ko a be karandiroo la karamoo wo karamoo to, a ko wo la hamoo meŋ ti wala a la miiraloo meŋ ti wo loŋ ko a la karamuta dindiŋo ɲanta ka a la exameo ɲiŋ fanaŋ paasi le fanaŋ de. A ko niŋ i naata saŋ tambilaalu fanalu jiibee, a ko wo tuma la le, karamuta dindiŋolu wala alifaalu, i ka karamuŋo joo i diŋolu ye waatoo meŋ na. A ko wo tuma la le, alifaalu wolu fanalu ka sinfaalu taa ka a je ko i be jiibeeroo ke le, wala i be kisikisiroolu fanaŋ taamandi la dindiŋolu la kuwo la ɲaameŋ. A ko bari saayiŋ teŋ bayiriŋ a ye a kalamuta le ko alifaalu buka karamuŋo joo, wo ye a tinnandi saayiŋ teŋ wolu fanalu siita ka i buloo laa ɲoo kaŋ. A ko anduŋ ɲiŋ temboo la wo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be naa koleyaa la baake le dindiŋolu faŋolu buloo kono la, aniŋ itelu faŋolu buloo kono la. A ko niŋ i naata a jiibee saayiŋ teŋ puru ka dindiŋo faŋo mara wala ka a londi siloo kaŋ karamuŋo to, a ka koleyaa baake le bayiriŋ niŋ i ye dindiŋo faŋo lipa, a ko i ka a je le ko wo saamoo i be taa i faŋo report la police stationolu fanaŋ to. A ko wo i be dindiŋo mara noo la wo kono ɲaadii, wala i be dindiŋo karandi noo la wo kono ɲaadii le? A ko woto kamma la teachersolu jamaalu mennu ye a loŋ ko wolu fanalu bee diyaamuta ate ɲiŋ kibaari taalaa ye, wolu fanalu bee ye i la niikuyaa yitandi le kabiriŋ tuma la miŋ na saatee moolu meŋ mu jamaa moolu ti, wolu bee be buloo coodi kaŋ itelu la ka a yitandi ko itelu le mu sababoo ti meŋ ye a tinnandi ate ɲiŋ karamuta dindiŋolu maŋ i la ɲiŋ examolu fanalu paasi. A ko bari karamuta dindiŋolu wala teachersolu, wolu ye i la katakuwo bee ke le, meŋ be a tinnandi la ate ɲiŋ karaŋo ɲiŋ, i be a gaɲee noo la ɲaameŋ, comme i ye a yitandi ɲaameŋ na, a fariyaa la kibaari kayitoolu fanaŋ na. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi, waatoo ye n soŋ ɲiŋ ne la, m be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Ala ye kiiti taa sooma, m bi naa muru naŋ jaŋ. Ali abaraka baake, ali abaraka. Commercial break. Kabiriŋ bankoo bee sonta ko Smart GSM la mobayiloolu le garantita. Moolu ye a loŋ ko wolu le mobayiloolu saŋ jee, wolu le duŋ faŋo ye a seedeyaa. Wo kamma la Smart GSM keta ɲaatonkoolu ti, moolu be mobayili julayaa la Gambia bankoo kaŋ. I naata le kotenke i ye a ke le. Saayiŋ teŋ ɲiŋ jamaa labaŋ mobayiloolu moolu ye a loŋ ko i ye wolu le dadaa, i ye wolu le saŋ naŋ, i ka a fo miŋ ye ko Samsung A51, A32, A21s, A3 Core, A22, aniŋ Tecno smartphone, Camon 16, Camon 17, Phantom X. Smart GSM, n ko i maŋ daŋ wo to de, Tecno Spark 5, Spark 7, miŋ ye a loŋ ko a ye 32 gig walla 64 gig, a bee bi jee. Pop 3, Pop 2, Pop 4, Pop 5. Itel mobile ndiŋolu fanaŋ bi jee, kabiriŋ A35, S16, A37, A56. Tabletolu fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko i si a dii noo dindiŋo la, miŋ buka SIM card taa, miŋ ka SIM cardoo taa, wo fanaŋ bi jee. N ka ali Smart GSM fele de, i ye Itel mobile ndiŋolu samba naŋ a qualité bee. Callous bi jee aniŋ semi callous mobileolu. Smart GSM ko niŋ ali lafita faana la miŋ garantita, a ka mee, anduŋ fanaŋ a foɲoo warata. Kabiriŋ a lootoo taa loŋ baŋ, walla miŋ ka ke santo, i ka a fo a ye ko ceiling fan aniŋ stand fan, a qualité bee le be i bulu. Ɲiŋ tele palatimaalu bi jee 24 inches ka taa 85 inches. Smart GSM ye firijoo soto ali ye miŋ tariyaata baake ka jiyo jandi. Aniŋ niŋ a ye a tara i lafita feŋ wo feŋ ke la niŋ wo firijoo la, a be i bulu jee le. Solar panelolu fanaŋ siifaa bee le be i bulu. Woto n ko n baadiŋolu, ali Smart GSM waliŋ baŋ. Tuma la miŋ na i la jooraŋolu ka beteyaa, i ka mee, anduŋ i ka Transfer and your phone.